Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your loving mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't defraud me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Hasbi Rabbi Jallallah, Allahu Allah. Ma fi qalbi ghayrullah, Allahu Allah. वो तन्हा कौन है, Allahu Allah. बादशाह वो कौन है, Allahu Allah. मेहरबान वो कौन है, Allahu Allah. क्या ऊंची शान है, Allahu Allah. उसके सब निशान है, Allahu Allah. सब दिलों की जान है, Allahu Allah. हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, Allahu Allah. मा फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह, Allahu Allah. या रब्बल आलमीन, Allahu Allah. صل على طه الأمين, الله الله. في كل وقت وحين، الله الله. املأ قلبي باليقين، الله الله. ثبتني على هذا الدين، الله الله. واغفر لي والمسلمين، الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله. ما في قلبي غير الله، الله الله. نور محمد صلى الله، الله الله. لا إله إلا الله، الله